The figures can be seen in the MPT portal. The state government has failed despite no stay being there. They failed to basically collect this cess that comes to thousands of crores. 2% आचे cess पयले आशिल्ले and as per that 2%, the value to Goa would have been more than 8,000 crores as revenue. बारीकशें, if you look at the new notification, they took out and made it 0.5%, out of which 2,100 crores goes to the kitty of the state only to with coal and coke. पेट्रोलियमाचे दुसरे, petroleum is running in another thousands of crores. So if you look that this is a complete failure, this is to protect these crony capitalists, जावं अदानी, हे सगळे जीएसडब्ल्यू, and it is a major fraud. अरे, आतां आमी पयर पिक्चरा गेल्ले, पिक्चरा गेल्ले दिल्ली वयता आसतना थिंगा पिक्चर तें पुष्पा, पुष्पा पिक्चर चोयता आसतना आमकां आमी थोडे पॉपकॉर्न गेले. पॉपकॉर्न घेता आसतना तें सॉल्टेड गेले आनी कॅरमला गेले. म्हाका 18% टॅक्स आहले न्ही कॅरमलाचे. म्हारोग, 18% टॅक्स बारीक मनशाक कॅरमल खावपाक आनी 2 पर्सेंटांतल्यान 0.5% करपाक कारण कितें? And why are you not recovering this? Why are you protecting these people? Chief Minister has given me an answer saying that last week they have sent a notice to collect this asset, citing Supreme Court judgments. Supreme Court, there is no stay. High Court very clearly has said that you collect it. Collect it in thousands of crores. Otherwise, you suspend their licenses and cut their power. Sudin Dhavalikar preferred first not to answer the question. Suddenly, then he preferred to answer the question whenever he felt like, when the chief minister was on the floor of the house standing. हे होईना होई दिसता, this is a major fraud in thousands of crores and this has to be recovered and whoever are the guilty should be brought to books. सीएमान परत काय एक म्हणलें की काँग्रेसीच्या काळार ते कांयच ते नाशिल्लें. ते हांव उलयतां. 2012 तेंगेलो बरो सरकार म्हणून काँग्रेसा सोडून बीजेपी हाडले. आतां जेन्ना बीजेपी हाडले, आतां ऑलमोस्ट 12 वर्सां जालीं, ओके, आमी 25 आहाय आतां. सो इतली वर्सां समज तरी काँग्रेसान केलां, बीजेपीन कितें केलें? सुदीन तेन्ना काँग्रेसा हितून मिनिस्टर आशिल्लो मरे. आतां तुमी सांगाय म्हाका, from 2% they are bringing down to 0.005% and that also they are not recovering. सादी वोस आमगेले गोंयकार आज डबल ट्रेकिंग कोळसान रोटाय, मोताय लोक जाण, केसले डिजीज जाले, कॅन्सर जाला, सगल्योच जाले. लोकांक जमीन गेले आतां वेलसांव दिना डबल ट्रेकिंगा लागून. हे इशू म्हणजे गोंयकारांक फुसतार हे व्हड व्हड अदानी नेम जीएसडब्ल्यू मान पयश करपाचे कित्या लागून? And they have collected only 47 crores, huh, from this coal and coke. Adani, Jindal, all they are not even been audited. So this is a complete loot. शिवाय नोटिफिकेशन 30 तारखेक कित्याक काडलें तें? गेले त्या म्हयन्याक काडटा लास्ट जे 6-7 डेज कित्याक तें काड. Why were they sleeping for 6 months? And this is a And we will postpone. Take this to logical 8,000 करोडाचे स्कॅम म्हणटात ते. See, at 2%, the value, very simple, 100.2 million metric tons of coal and coke has been imported in the state of Goa. On an average, if you look, 38,000 is the price of coal and coke. But if you take an average, it is 22,000 for this many years. So 22,000 into 102 million tons, equivalent with the 18% interest of simple interest rate, it comes to 8,000. These people have dropped it to 0.5%, which itself is almost 2,100 crores. So when will you recover this? Otherwise, cut the connections and withdraw their consent.